Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan as Simon. Adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana. Babaero amin akakabsat ko. Ket iso ti makagapo, no apay nga agparikutak ita. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Simon. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Da kayo lang arudan kanilaw rotisan ang nagbabae kada kayo nga agkakabsat. Ita, pati matgayam nila uro at naman ng babae na. Talaga apuli yun sa ti babaero. Kita ang mga no pati sika katadamat ng babae. No aramid na iti kakabsat ko, di nakiramraman. Agasam ngay. Upat kayo apuro lalaking agkakabsat. Nagbabae amin dagiti talo. Si kalaangan ti saan. Padasag to akasarita ni Lauro. Tasublian na ti pamilyana. Tasaan pa'y matanala daw ti amin. Kasaumpay ni Jinky no kayat na pa'y nga agsublikan kwa na ti asawa na. Patsyag anasaktan day jayan. Tayong kabalayan ni Lauro dya babae na. Alang arod, tama pa anak ije balay da Jinky. Apay anak kapasyar ka manong Simon. Anya ti bagam? Kaya't kukumati agkid daw iti pamakawan, iti inaramid ni Lauro kada kayo. Saan mo abasol ti inaramid ni Lauro manong? Kaya't ko akasaon ni Lauro, tapno agsublik kada kayo nga agina. Kaasimat dagiti ubingyo. Panagkunak manong, uray ka saom, saanan nga agsublik kada kami. Saan nan ama panawan jay babae na? Padasak lang aading ko. Sige amanong, bareng denggan na kayo. Oh, nakaumay ka Manong. Kaya't kaakasao iti nasaya at ading ko. Anya ti pagsaritahan ta Manong. Ti maipapan iti araramidem Apay atim mulad kamutan kadagiti dua kakabsat ta. Awan maaramidak Manong. Ni Cynthia meten ti ayan tiriknak ita. Kasanun ti pamilyam. Makamumeten ni Jinky Nagalas meten ti kasta panunot mo. Agsubli ka kit di iti pamilyam, takaasi damat. Jakon ay ayaten ni Jinky Manong. Kasano nga roden dagiti anak yo? Makamo ni Jinky. Mangted ka nga rod iti suporta kadagiti anak yo. Anya ko mati ited na suporta ngay manong? Kat na ikatmatan iti trabaho na. Siyak ita trabaho para kada kami. Anda kamat gayam dita. Itayak pa ya dumdumngag iti saritaan nyo. Saan mo kumamot din apilitan ni Lauro ngagsubli iti asawa na? Ta siya kun ti ayayatan na. Ngam saan kakadi amaasyan ka ni Jinky? Padamat ababae dayjay. Pasensya lang nga ni Jinky. Ngam ayayatan nak ni Lauro. Aging inayat kami. Isu nga awan makalapat kada kami. Mabalin ka di Manong Simon. Saan ako napakibyangan? Biyag ko daytoy. Isu nga awan bibiyang mo. Kaya't kula ang alawlawagan ti panunot mo, ading ko. Pumanaw kan Manong. Gaputa ure anya ti bagbagam. Saan ako nga agsubli kini Jinky? Anya nga iti ko na ti asamak manong. Pasensya ka na din ko. Ngam talaga asaan adumngag kanyak ni Lauro. Husto pa'y laang jay kunak. Asaan nan akayat agsubli kada kami. Kasano kayo nga runditan ngay, ading ko? Ipan ko ije probinsya mi dagiti anak mi manong. Kat agtrabaho ak. Sa nabali, tadamot dananang ko ang mga iwan kadagiti anak mi. Maasiak kan ka, ading ko. Ngam awan mat maaramidak. Kan awan maited ni Lauro a sustento. Tanaikat mo tan iti trabaho na. Ni Cynthia ti agtrab-trabaho ita para kadakwada. Kat, ada naganap mo anapan nakisarita iti kabsat mo. Awan nga rod. Awan manak nakam dagita kakabsat mo. Makamuda mo tan iti biyagda Lakaydan. Saanan na masapol abagbaga akida. Makauman timang bagbaga kadakwada. Basta tinapatag, saan mo atultuladan ti aramid na. Apay kumangay atuladak ida. Anya ti amok ngay, numakasirpat ka mo dita. Lakay lang arudan ti taon. Anda pa'y ayamat mangayat kanyak. Apay,
No kas pangarigan tada mangayat ken ka, agaramid ka mat. Ay, sana. Itian niya ko maagapungay. Kayat mo asawen? Nagsina kayo manan ken ni Cynthia? Wen manong, nagalas ti ugali day dya babae. Nakangiwat. Di ka pay lang aron nagsubli ka ni Jinky. Tigarang gandya nga babae at damat ng lalaki na. Anya? Nagbiro kan iti kasukat ko. Garang gandyang matgayam day dya nga asawa. Di nalaki din inuray ti panagsublik. Saan mo ama pabasol, tasikamat ti imo na anagaramid. Isuasaan ko mga agsakit tinakam mo. Wen, manong, saan na bale? At damanin baro ana sa pulang. Anya? Nagdaras ka maten anak kasapol? Ti ko na siguro day dya Cynthia. Jak ka ba alam ti mang panaw ken ko ana? Urno samkit din ti biyag mo ading ko. Narigat ti agsusukat ti babae na. Tulungan na ko, Mamanong. Apay, ading ko. Anya ti masapol mo? Kunak mano nagsina kayon kan ni Lauro. Iso tinakisina kanyak, Manong. Kaputan mo na masikuga ko na. Pinanawan nakmatan. Anya? Masikog ka ko na? Wan, Manong. Iso atulungan na ko maamakisao ka ni Lauro. Tap nagsubli kanyak. Saan ka matulungan ading ko? Jak tupay natulungan idi ni Jinky. Malagip mo, idi napanak na kisao iji balayo. Ay nga, kasano akitan, Manong? No sininaam ko man ni Lauro idi napanak iji ayan nyo. Awan ko matikas ta problemam ita. Ammo mat ababaero iji kabsat ko. Ngam pinatulam latta. Jak mata mo akas tigayam ti aramidon na kanyak. Problema ita daytan ading ko. Ngam pasensya ka na talaga. Awan maitulong ko kan ka. Imay nakisaw kanyak ni Cynthia. Kasaw ka kano tagsubli ka kan kuana. Masikugayam ni Cynthia. Diya kaya tante agsublikan ko na manong. Kasano nga ron tiputot mo kan kuana. Agkaiwaran tiputot mo. Diyak mat masigurado. Nuputot ko day jay. Anya? Diya ka mo, nupod no tibagbagana. Ay naading ko. Agpanunot kan. Simpaamkit din tibiyag mo. Kat, ada ka din trabaho. Andan, manong. Nukasta, ipamay samon dahil takon ko naman nabiro kam ita. Nagkapunot dito ni Cynthia. Anyaman ang timay na imbaga. Kat, anya pa'y ngay. Ti may papan kada kayong agkakabsat Apay nga eramraman nak ngay. Jak mo't aramid dagiti aramid ti kakabsat ko. Saan pa'y ita? Angam kasanaw no masulisog kantaw. Imposible, asaan ka mat atumulad kadagiti kakabsat mo. Limpyo pa'y lang ti panunot ko, bakit? Jak to aramiden dayta. Ay rumbang laang. Kanjak ipalubos nga isukat na. Anya kalakit din ay bakit? Si kalaang ti babae itibiyag ko. Saan kanto nga isukat? Siguraduam laang kunakmanan, Simon. Nana, mangtad ka man iti inumak. Nasapa kayo ang nagretira ita, Simon. Wan. Tay ka disigod ngayon inumam. Ay katuna, agas ti bannog. Kan pagin inanaan mo ten. Kan agpatuno ak mo ten iti barbecue a pulutan. Sige nga rod, tagpatuno ak iti kaanakak. Agyaman ak nana. At yun, ti inumam. Na, kasla ni bakit mo ti sumungad, Simon? Isumot nga agpaiso. Apay nga ta. At nga tadakas napasamak. Apay yun, bakit? Sinurot nakmat dito istor ni Nana Alice. Agawid tan. Tapay mat. Yawid ka nga rudan. Anya aga pong ayawid nak. Kaur-order ko lang iti inumak. Kan nagpatunwak iti barbecue. Pwes, urayak ama ibus mo ti inumam tagawid tan. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, bakit? Jak kayat ama pasamak ti imbaga ni Cynthia kanyak. Anya ti amok ngay, no agpay so nga damot ten babaim ditoy. Isu ana saysaya at abantayan ka.
Siya kun timang bantay para ken ka, Purita. Tapno saan ka mataktak. Nabayagan nga aging inom ni Simon ditoy. Ngam awan makitkitak nga aramid na. Ay, anya ti amok ngay manang Ales. No sikat yung may napaspasyaran ditoy. Kat pagayat mo ma, tamakalako ka. Ay na, di ka kumamatag sa iti kas tabakit. Kababain. No saan mo kaya ti may babaen? Agawid tan. Apay ka di akasta ka maten bakat. Saan ka matasigod akasta? Agsaksak bayak laeng iti mabalin ama pasamak, Simon. Kinunak lang aruden asa anak nga agbabae. Kinunak lang arudan nga agsaksak bayak laeng. Di ka makaaw-awat aya. No talagang awan planom nga agbabae. Di ba'y anak amang surot-surot ken ka? Kababain nga rod ti kastang ar-aramidam. Kansyawan da kun Awan bibiyang ka, uray kansyawan da ka. Patpatyam tumot ngamin ti ibagbagaday di asintya. Awan dakas na timbaga na lakay. Agsakbaya ko unta narigatan. Anya? Sintya, anya ti imbagbagam kan ni bakat ko. Taapay akas la makapungtot ka man mo. Sinabidungam ti panunot na. Isu asurot-surotan nakitan. Apay, dakas no surot-surotan na ka? Sa anak nga ubing, tapno surot-surotan nak iti anyaman apapanak. Di ka katagyaman, ta surotan na kapay. Gapo ka di, tasaanan nga agsublikan ka ti kabsat ko. Kat sinabidungam matan ti panunot ni bakat ko. Saan ko asinabidungan, Manong? Saan ko lang matakayat ang mapadasan ni Manang Purita ti mapadpadasak ita? Ikanak man iti inumak, nanalis. Si kamat gayam, Simon. Pasensyakan ngam nasaysaya at nga agawid ka laengang. Makain inumak nga rod. Sa anak mo't nga agbartak. Amom ti panagin inom ko. Wen, amok, barok. Awan problema ken ka. Angam sigurado asurutan na ka manang ni baka mo. Nasakit tumanang tikita na kanya. Anya? Uray ka dida kayo? Kat diyo kayat nga aginumak? Tapno awanan ti apa, agawid ka kiding. Tapag saya atam matlaang ti ibagbaga ni bakat mo. Alang arod na. Awan maaramidak, no di nakayat nga ikan iti inumak. Basol yu akakabsat ko, daytoy ang mapaspasamak kanyak. Ne, apay matan manong, makapungtot ka matan. Surot-surotan nak matan ti asawak, iti sa dinuman apapanak. Saan akon anawaya akas iti sigod? Tapay mat asurot-surutin na ka manong. Gapu tababaero kayo kano amin akakabsat ko. Isu nga imposible, asa anak mat nga agaramid. Saan ka nga agunget naswerte ka kiti tasurot-surutin na ka ni Manang Purita. Sakngay, di nakpay pulos sinurot idi ni Jinky, iti sa di naman napapanak. Anyat kayat mo asawan? Kaya't asawan day napatag ka kini Manang Purita. Kaslaawan kit di titalak na kanyak Imbagak meten asa anak nga agbabae. Saan mo amay bagaday Manong? Saan tayo nga amo, no kaano adumteng ti sulisog? Baya masurutan na ka ni Manang Purita iti sa di naman napapanam. Kababain nga rod. Anya kababain? Pakaydayawam kit di tamang ipanaknak dayta nga ay ayatin na kauna iti asawam. Anya? Mabit man lang. Sika ka di dayta, Lauro. Kaslasab sa bali matan ti panagsasaum ita. Amo, Manong Simon. Pagbababawyak itan ti inararamid ko. Mailiwakon kadagiti anak ko. Nga mabainak nga agpakita kadakwada. Iti Facebook laangan ti pakakit-kita kadakwada. Kaya't ko ti agsubli ti asawak. Ngam, nakabirok matan iti pudno ang mga ayat kan kuana. Isu aswerte kapailangan kini Manang Purita Manong. Saan ko maasakitan tinakam mo, no surot-surotin na ka? Uray kaskasano, nalawlawagan ti panunot ko iti kasjay ng imbaga ti kabsat ko, Mr. Lonely. Iso nga ita, baybay akon no kasta asurot-surotin nak ti asawak. To'y pagayam mo, Simon. Agyaman ak pagayam Simon, iti dayto apakasaritaam. Ket ti makunak,
Saan tayo kumaatagidaksen no addaman ibaga ti asawa tayo. No iparit daman nga aginom tayo para matlaang kada tayo ti bagbagada. Ngamin, adda pamilya tayon ket isu ti rumbeng nga ipangpangruna tayo. Ken para matlaang iti salunat tayo. Gaputa saan da akayat nga agsakit tayo. Bueno papagayam, maingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Simon. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.